Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Manchumurigaria bw'Ensoko TV na gukwandire na ndandonsi asore no gusaba kwarenga watwarire ritukurigia itwerigari juma shitariki 13 cy'umutinyuka bero mwaka wigabwikiri ubere 25 ne mokira bange bagendete kuyariganya busyo bwerituko rikomina kaneri kweneki wakira umutinyuka bere kero mwaka gocengera orituko ryo bwanchani ngaki ayekwerobeire ningora kigocengera eritukeriga ryo bwanchani nabo gosangana inche wetera semitandao hito yekerero Facebook nabo igo namba ito esiminera se screen yago nabo gotunyara bune Ensoko TV bose una Clinton ndigi onyare ko bagoko manyanga kikuyarigandire kore ndaseboniga ngokwariganĩa na gusaba buna gwatwarire chinga gichingia kwego kenemero bero yagendrira sembeo kurubaga kite wika chinga kichigase bono ngokwariganĩa semesa ya mayakuru Ensoko ensa emo botko boigato murekere ariane kiwase chinsi nyonye chense aseto kumurekera rugongo rwagusi county ya Kisii county ya Nyamira county chonse merongene na isano na ibere buna botambe chenkoro kwa Clinton ndigi timu ngima elia gankwanya kuru ase studio yakabere ocha koene kyamero gine chibichango chara se chirerenge botko bwarero togosabiro karanso iko benete kurbono wika omweyo tutaranyora ase nchira yobo ikiranu ayigani gati ari tukwarigandite botko bwarero Weka kondom kwa juu then unafikisha mwisho. Tuingine mimi namweleza wale ambao anasema eti sitatumia kondom maana eti niko na allergy. Wewe mwenzangu ukishuka na ukimwi ni hivyo. Amashirika ao kubwatira na iriko basemya basayigoro ya Maruira Ansoni aseri tukeriga ryo gochengera bosemya bwo gutumeke mipira yo bwanchani ensengima. Baada ya kujadiliana na Mheshimiwa Zahir amekuwa akinitembelea kila mara kule ofisini akinikumbusha mambo ya stima ya eneo hili. Mwaziri Opiyo Wandayi orairo murobero bwo okemororo bw'echinguru che stima ase wadi ya Kiogoro ebunge ya Nyaribari chache. Sisi hatukujali serikali, tumeshikana na serikali. ODM na UDA tunafanya kazi pamoja na kila chama iheshimike. Na baraibe serikali abomo bagendreire kwegera serikali ya Kenya Kwanza ase gikaro na bagakaimie county ya Nairobi ritukoria rero. Mwanchumurigaria asengo konyoryanga ritukeriga rikomina gatatu kira umutinyuka bere kiro mwaka nigo rikwenekia gochengera rituko rie radio ensengima abayigo kwenekia gochengera konyorwa ko basemya uri bokubwatekana no butumeki bw'empira y'ubwanjani kwende tugochakana robotiro kubwatia ase rero kiro rituko ryarengerio gochengera ensengima igoro ye radio nigo bono ekerenge kenekia renge oboraria bwekerero ase radio utumeka chinchira cha AI ogoika kwa AI nigo bono kwabagoire chimbago chinya ase oboraria bwe radio imeyense ase bono habararia bagutumeka obokoreri bwe mitandao yekereiro korosia mangana maya ase enchira yoboikiranu kumanya ninki bagwetera nigo bono baganete bose nigo bono baganetie na guikirania chinchira chiri chibwanete okonya oboraria bwabo ime yagusi radio nigo ere ensemo yobobani bomobani sakawa obubwo ikiranete ekeroredi ntangani yegeta sorgongo rwagusi muri kitu Vincent Monda agotoigorere mesa ya mayakuru Ensoko ensa emo obotko bwarero asoroboti rwa senchiru wikirano nabende tunyana ko wake mirimo yago biya marukema erinde bwenyorere engere yago yakira rituko technology nigo yairire nsemene na soboralia bwarero nabo igakomenta chinchira chinye choboralia ase ya mentire birenge binene abararia nigo bagokerete technology iyo yaba mentiro bongaini bwo bokoreri amone biteseni ebinge ebyo bikoralia somo no bweke gusime na isko ya gusi asamari tankoro ko bedikiaka mokolimere ma segetaseni ya Kisima FM 89.7 aiganya mira 92 kerto kuchingireria tukuri radio ensengima ekene kia mangane radio ya rurare ekekogera radio nigo ya chagete ngora lakini asama tukarere bintu nigo bigenderete gusuka naende bigusuka bwango onyorenga nona marieta gusekera twale bintu mbere newsroom tokuruka chi sound bite mariogia ali kurusio sene field kare bari gutumika chi tape elinde kotegerera mariogia rero
technology ya chira tobwate chiaba double audition audio bwango igeri ogichita gikaibere gwakuri ende ne chikogendera gokonya abantu abange asogo semia ukomanya nabo igokuba gokiase chinchera chionsi bo igongo inyoriera abantu ase baruri no mbara bwa sobogima elinda abantu banya kwegira nende komanya encherengi yabo bakomenya sobogima bo igo igekero tuguchingire ready negento tuguchingire kenene giakorira monchorire manena sobogima ime ya Gusii KB6 sumuna kigeteseni getangani kwandembe asomuno beke Gusii abategereri bakare nigo banyoire bunegeteseni ikyo kyabato munso obosemia amono bomanyi empia mono asamarieta ne mweri manyisa bworenge omuraria igona inyora ngaye kene ekero radio yarenge koba igotumika chinga kichiria cyogokina gwito kwoboke radio yabwata mangana maya yarenge gosemia ekero yachakire kubwa yarenge chinsa saa 11 ende yarenge kwegwa ense yamo yoka lakini ense yamo yarenge gutumika amangana manga maya abantu bagusangirikana kwanyora naende mono gona nyorete ngabaibori ekereri yachakire kubekwa yarenge rukunga Philips ekobekuga ali ekobekuri serebugoro efore mwe koigorwa naende yarenge kubuga at least na nkora ngabantu bonsi barengo tegerera otera nkoro barengo tera ekero ba koigora ukukwara ngote banga monyagetinga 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 uranga motegerera mangana rero amangana rero amangana rero uranga mangana rero uranga kare gocha kurwa Gesumu basi gokaya bugira boigo twamanyire ngamatangasa akoreki egwekaganire ekegusigi achakire abategereri bande nigo batebire buna radio nigo yekiranitye obubani bwa Sakawa obwara getekare buna radio nereta abantu amo radio yekiranitye obubani bwa Sakagwa atebete amagena nakwane abantu batebete batire bakiritekiri radio ekobekwa asegete abantu batyo muchitu atagotegerera muntu ari gukwana kuru Nairobi uri kuru kumugaka moseti yari kuru kufio okay ekerekyo ekama uta KPC yari gukwana mangana ayagana mangana maya bunakoro yose mure no mure chemizikinara ense tegerete kitekiri ani wani bwaza kagwa mbo ikiranete ase dige na ligukwana likiretekiri abantu bategererete igeretyo no wani bwaza kagwa ikiranete nebundi yari rosetie abande nigo bagoteba buna radio nigo yagatumikire kogenda oboko elio koreto mogoka sekegeni ikyo kyarenge kingenchene nasomwa mugusi Marieta Abina se Samuel Abina Nyamwembe radio ndoche abagaka abande mbanyitumigete kogenda oboko nende bagotaimu ririe sani yabekirwe no yomindateba bataimu yabuga no yogo kabeire sereti takanachire mono most radio yarenge very important abantu bakaumirani baramo bagotegerere radio korengana n'abategereri abakoro nigo yari yenkencho mono ekiagera nigo yari kubamanya yakorekanire kurwa asensengima kubwa mono kurwa Gusii nainde nigo yari kubagokia na koreta abantu amo eri gusanga egento yago korekia mono no koreta mangana maiya abantu bamanya nkige akare Naibasa maiya makonda rechi bando ngayimbura yatwete bobe na yenkoba yagete na yamacha aberete kuruza gaita abantu bamanya babagwea Yingo reporter en Soko TV kurwa Radio Kisima Nyamira Conference nchengoro kwa Vincent Monda Manchumurigeria togoska bosio totigarita se engane yogo chengera litukeriga rie radio hekero ensengima hegenda tego chengera litukeriga nigo motendri bobasubati kurwa se county Mheshimiwa Jerusha Momanyi hata yabire bosna koera obuya obwabekirwa sensemo oborarie we radio hamona gosemia abakenya asaria enekiwe na gwateka ka ukwana Nensoko TV wetera senchira yesimi Jerusha nigo bana sabire chinyomba choborari kogendera kubeka omokia bokumurikira ense batabwatibwa babonde bwensi Etiga na insemno Mheshimiwa Nyamira Mheshimiwa Jerusha Momanyi na onde asaba mababo bali bago celebrate amangana yechireti cheito na utangazaji ogoche sabantu one on one ikyagera abantu ababaito bago tutangazira nigo bara abantu bogukumya babakoreta mangana aikira abantu nonye nasi bari mugondo nonye nasi baraire nyomba nonye ne safari yekera bagutara tiyare ekukonyora mangana kuba sikireti ako ba uniform kigendere tasense
ikenda tase binyoro ikenda tase county weta iko konyora abantu bamanyite naende nko abajireti ngo somikira abantu amangananda aya batamanyite ndikira basemia iko anainche iko ngoira libagari abene go celebrate yani go segotengera kireti cyaito n'abarari bayitando sisibali obateringa mwakolire gasi ene naso ko influencia ebintu bigokoreka se Kenya yaitu nisengima Manchu murigereria totigarita sengane yo ya ogochengera rituko rie radio nsengima nigo ritukeri garie radio yanyarako bari gochengerwa asebono Pius Nyamwaro Gesimba oyo horenge omuraria homokoro bwe radio ya KBC Kisumu mwaka bweri bwa mochimi kianda 53 ari gukora ekegusi haera esabari yaye una omuraria bwe radio yarenge engakeyo Pius korwa ekenyoro kia egetugi kegutoka se wodi agesime bunge akitutu Masabe county ya Nyamira no nyakaro munyankongo nigo bono bosenigo aereire maiga yokonyora chia jari isano na ibere egento bono haganitie obokonyi bogokonyo kwegenderia muri kito Steven Nyarikina sanganere roboti roya senchiro wikira ase kenyoro kia getugi sa procation ya sungututa wodi ya gesima ebunge ya kitutu Masabe ya Nyamira keroto 18 na Pius Nyamwaro Gesimba omurari omukoro KBC Kisumu igare ne radio yaye ase ritukoria rero ryarengeri gochengera radio inanisaidia kutulia igo harenge koraria egepindi gekegusi ochakera chinsa 10 cha mogoroba asomoroberi ore korokwa komenyo kuya skide Kemeronge tatu kuchakera umwaka urenge 1985 ase radio yoka yarenge asembeo KBC Kisumu KBC Kisumu amana yokora liringana Nyasaye na kworokera chi family twakorete imireme menene ase masamane radio yari korukwa KBC na mbono KBC korukwa tiara se kusiria yarenge korukunga radio ya kwane kegusi ikia station jinde njarenge nyinga marara chia chito bwate station nyinga iria kegusi kia kanyara chinsa chinke na abagere basona baragwa na abatende na bubare babwate kere timu kwa buyarenge tweke bindi getu gawe chinsa 10 chamara wana twakanyara ibaga chinsa 3 twakwanera igoro komenya ku musaja no mukungu twakwanera yokorera kwa abana twakwanera yobwamate kuruo mondo chaso montonde yarenge na ngochagera mwaka 1985 87 88 89 paka year 2000 and something letu aje kuroro ekero no nyenke BC achenje tikurwase biria gorukwe bya ibaje gojamano mwaje kobeka umurobulyo okajakanda Nairobi nigo hakwerera enjira eredi yaonjoro iria magima emiaka ne emiaka sa echaka gosomia ekegusi radio ne kebekerero se an instrument wose ito yoke chomba se Kiswahili igo eswetera se radio nigo abantu bagatera mangana baigwa ikiero koroka lingo toka kororo okora linkororo okora ligoro ya makwiri okora ligoro ya magendero yere tie kora chinsemo chinyinge magendero ningale Nyasaye ngobe kulira gororo na batu akabeke tu akanyori baga ntwe kipindi geto ngirya gukona igoro ye family lakini mono lende retini gebwate chinguru chinene ekere ekora te program cyabo program chinyinge abukare niga ibipindi byekegusi yareko yawa chideka chinge korengani wana bono eke registration chinyinge cha ichoire no nyamakwani nigo bari gotuma wetera chikadi asebono amapatrika abera manena sana ekiara liria utwareko biteka chinge na nde station twako yiteka maronge to itwa gotumia ko bikasi kibinda kira sama tukangoranga ebindi biko rali bagali na sana one Pius Nyamwaro kare umunyangongo bw'oboraria nigare no borwaire obwo bwagerire muberoye gotatware bimo kuigwanana ase anyorete chiachari goikera chiachari sano na ibere nurabera sama tukamange
igo ndo morwaire ase nje chacha na nyorete sana na machie para magombo na moro yakerandi nejisa machinde nigasabire abarayi ba Nyamira komokonya irio konyora gishiringi chiribu chimibere erio anyora obobwenia asikero mutienyi ndianda atebenga chibese ngutumia kogorerio nisingi chiribu kumebekero mutienyi mario nkonyura na tari mario makara ichinguru chinane rio likonga sinomet likonga pescora likonga tamsos Steven Nyarikemunde Ensoko TV itutuma saba county ya Nyamira. Mwanchumu rigereria tokubagandiria bonsi ama yabari bayenekire emiroberi yabo ase chiradio na bari bataranyara koba bakwigwatira nemiroberi yabo ase chiradio kuri ni barase sekteiga yo oboraria sokugendera kwenekia emiroberi iremia kuri ase studio akabira ba director bane rero Barnabas Sondari otwarire chinga kichokoba ase radio tokumugandira ritukurigia kurende Felistas Kabendi taranyorebega yego kore mirimo ase radio tokumusaba anyara koba gakoganya ritukuri guchingira abarari be TV neranyara koba gakurichengera senchirengia tugoskabosyo rituko ryogochengera na kubasemia abantu igoro yobotumeki bw'emipira yobwanchani chinga kichinde chonsi bakumirana eryo gutanga amaroire ao bunari yenyamoryo na maroire ndonsi Anthony wono nigo ababwatani ao kurwa serikali ya county ya Kisii rishirika ria AIDS Healthcare Foundation hamwe na Borko University ya Kisii barigania maigerio yokurwo bosemia obwasege TK University ya Kisii abasaye nigo bono baburigo kwenekya buna nkwirenda bare na gwetanga kurwa samaroire ao wetera sobotumeki bw'emipira yobwanchani buna gutumanya murikito Wycliffe Orenge Neri tuko diogo chengera na bego kuroba semia igoro yobotumeke bw'emipira yobwanchani goseche condom imeyen sengi mam Mosangerekano yokorekana asegetike University ya Kisii abu asabwatani ao bakora wane kiombe kya AIDS Healthcare Foundation na AHF serikali ya county ya Kisii ikiombekeria kia daraja mbili Vision Volunteers enyagitaria Oasis Kisii University ya Kisii amana babwatani bande babwatirana irukoro bosemia ogopimwa kwa bosa kuborwere bwenyamoreo naboigo obosemia igoro yobotumeke bw'emipira yobwanchani bunenchera yemo yogotanga okwambukirania kwa morera Anthony egati yabasaye Mweka mawe Weka condom. Weka condom. Hapo juu then unafikisha mwisho. Mtu mwingine mimi namueleza wale ambao anasema eti sitatumia condom maana eti niko na allergy. Mwenzangu ukishikwa na ukimwi ni hivyo. Bago kwana nabararia asomo sangerekano yo nigo ababwatani abu basemiria basaye kweneke bunango tumeka bare mepira yo bwanchani chinga kichinde cyo elio betanga kurwa asamorire ao na boigo amaritagia yankyo. So noting we have, while condom is we talk about prevention as the ultimate flex, talking about safer is sexy, looking at prevention in terms of HIV and AIDS. While we have other methods in terms of prevention, for example, we have the PrEP that is also being launched today. We have to understand that it only prevents HIV. And that the condom is not only preventing HIV, it is also preventing other diseases like gonorrhea, syphilis, and hepatitis. It has been proven that this is the most effective. Ronya nabo ni gangene nerero yo kweneke buna ogotambukirigwa kuburira bw'enyamoreo amona yanda mange kuri na korense anakima asegatia basaye. We also look at just again amplifying that in Kenya we are looking at how do we ensure that we eliminate the triple threat, the GBV, the teen pregnancy, and HIV and AIDS. Looking again at condoms, again can still work towards prevention of unplanned pregnancies. What I would love to say is it's better you know your status than knowing nothing. The news spreading to other people you love, it's better to know your status and also to take the preventive measures that are supposed to be taken. Roiro bunyamoreo negatia maruira alia achandira bange ne serikali yensi ya Kenya negebegete merugerie mbenge yo kweneke buna ngokia na bore naigo ekero ankyo ereli tukulio bwanchani kono niga bantu bonsi babori kurenda na asenchire ndonge tusuie kuliko tiba maana ukishuka na ukimwi ni hivyo ushaisha. Sisi ni vijana na si jamii inatuhitaji tuelimishe viongozi wa kesho. I want to urge that our young people, to encourage them to start using condoms as one of the preventive measures,
and that the condom is not only preventing HIV, it is also as one of the preventive measures. There's a prevention injection that is going to be launched today. It's wengine ambao wenye wanaogopa maybe wanaweza pata, wanaweza enda wachukue, wanunue, watumie. It's used for around 6 months hapo. Asegetie kiga kia University ya Kisii no aba bwatani ao korua asebyombe ao na AHF Kenya. Anyako bako ikirana gaiga lindo korua basemi ko kya sava sai. Ngoro kikira chindo ngo chogwetanga korua Samaruire Anthony buno bore boli bonyamoryo nabo igo na maruirande ao wetira asobutumika emepira. Inkorporated Soko TV korua county ya Kisii ireteriane Wycliffe Orenge. Biamero murikito Wycliffe Orenge no roboti rwa senchira yobo ikran togoskabosyo mwanchu murigeria ebunge ya Burabu na yamwe chibunge hinye chirekira se county ya Nyamira. Ebunge iyo ebwate chiwodi inye eria mekenene kya Bonyoru Nyansiongo na boigo esise niko bwana bamenyi benseme iyo babegete omukia omonene eriko ne kyabuna ngo ikirani bare obugima bwabo no nyaba bwatire netigwe ne bitango ebinge egatia bamenyi kurwa se chinseme icho niko bono basangire ne Nsoko TV na kumurikira omukyobo habwase bono babure serikali chonsi chinyarko bachiko bwatirana eriko bakonya semeroberio yabo yo kwegendereria murikito Vincent Monda namange Kerongorigeri byasense yabarai umurai no bwenerete kero gwachorirwe umanye ng'umwana inchoyo ubulemeru no bwobulemi ubwobutugi wichinsema wao mbwente kurigerirwa Ochakere amatabikaniyo ye bara ya Nyansiongo na bokwego ni migondo yeskimu ya Nyansiongo chitaliki 14 umutinyo 5 na 3 umwaka eta umurai wense umuska William Ruto na begeterigena iririgo chakyo bwagachibwe chipara iriko konya abamenyi bensemeye koererania buya Chiparechi goikabono omunyakondo na begetomukia oso ase wodi yesise naro no bwali bwobolemi korokwa Eric Nyagaka Ogeswa abantu babura sub county wetera chigodi echinye kere wodi nchiroko nyara chichirana teke bolemi obolemi bore yawao eski mukare yabwate obonda mbwarenge igoro that is why no population yesise ward etarengo kare lakini bone igero eyego changiere kere population yako bayigoro amarima agokoraki igagokea ebi byonsi bikororekana nekimanyiryo buna ubugima bwabo mboregatwa abamenyi besise mbabwato mukyo munene anene mono ensemo y'oburemi bwechae oburemi bwechingeni amatoke emesie obonjorerio bokoboke nonya n'obutugi okwegendererio kukwabo andake chipara cyabasirire esamba lietango gudivina mokeira nyangao chirori chigweta chinyinge korengana kurumaega njaga etire chicha tokorie biasara byosiki konye mbyarenge binge byabekwe byosiki gweta ige pare ya tokonyire binte binge none garo kogenda ase ni wowo ikabwango onyetalie bitango bike unangia amateye ngwego kiere mono chipara chire chi county chiro chinchi watomo chando komenta nayo okogani nkoro kwa mache asaba menyiaba Samarieta James Maina ne esise ward aba musiye baligere chipare chi esengencho chipare chi ochine chimbe amache no ronto bwate sida chindo chenjia chegento tobwata ni chi damu oika ese damu yera macha ike chinyomba ne sida serikali kera anche torose chi bohol kera esa braya macha ikera muchio nyora mache toreiguya amangana ya mache kusumbwara banta bange na kiro mwana siasa kiro konyora gute na gute bango konyanda mache kuba konyanda gento gete lakini kwanyora nga binde bibiri kokoraki mbiri kwekirana so igento ngo sabo murayo gochorwa koranje no kumanyanga location yago onyene ward yokobori manye location yago chi location irengo obwate onyene county yokobori manyanga chi sub county irengo obwate egera kwa manye binto gokora onyene constituency yokobori ko manye ji ward irengo obwate ime constituency ukoigoro bwe chipara chinsemechi neke mokiabiria bamenyi aba bakwegokeria kurwega magega kira chingaki no boibi bwetugo ekenekemo ase binto biria bikobaito moyo korenderero obuibi obo boirira amaguru make kubwatekana buna abanyanyimbo mbero beretie basigari botukongo akabare patrol baraira ni chombe chiko ngenda lakini ande baminyoka bachirani yongo taona security mbiyere mwaro ko bamenta basigari ndiri baba bange abantu baitoga igegento nkorora kichande tabantu mono security yero yasarikite kurukare kuruchinga kichinyinge yasarikire obuibi bwa chakitikare obubogo chabwana gutangaza ujire TV ngobuibi bwa punguire buibi mburi go bungwa obuibi okuyibungurikoria neli bagwika bara akiri yake na ndi bakoraki bacha bachaka Francis Birogo ni amate yaronge ere buno umuremi
ngusabaro koboko kurase chiserikali chonsi chisiro oboremi nomenya ta manga sikimwa so boremi burabumbu yabore batorendere baka moyo togusimekere ndagera abamenyi bebunge ya borabu anene mono bale banyansionko nabo igo esise mbali neganga yo gonchiriyo obogima bwabo gwetera oboremi egento bego bagoteba oboremi bwabo namandegere abamenyi begwadi esisa ime ya borabu nigo bale no kwegena buna baise kobwatisibwa ne serikali chonsi serikali yegenga nabo iga serikali enene mbanyale ko baba kugenderia sensemo yo oboremi ngoripoteri Nsoko TV kure bunge ya borabu county ya Nyamira Nchengoroko Vincent Monda. Bienvenido Murikito Vincent Monda Kurwase county ya Nyamira gasingia. Tukusikabusio mwanchu murigari abono tukure na county ya Nairobi abarai hauba kwegerera serikali yobomo nigo bono bakorre igikaro nabaga kaibe yomoicho Nairobi hase bakwanira amagendero ya serikali ya Kenya Kwanza abarai yabo bekiama gya ODM na kirikia UDA nigo bono bamochirie bali bakwamiria serikali hase bono batebireti babwati agenda chingi yago cha saba na inchi ase nkwana yabo nigo bono bamochirie abarai ba ODM bali bakuragwa no muriki omonene hoyo nyarko baga kurusiwaro Edwin Sifuna ase bono batebiringa tigabatiga umurai bwense anyare ko bakagotwara chinga kecinyororo wikirania abananchi amagendro na kero bagendete kwiroberia bose bachore bono mwaka bw'ekirubere 2025 muri kitoli na tinyambane namange abarai baria bagusira eserikali bamanyekanete buna broad based abo bakorwa ekiama gya ODM na bari bekiama kya UDA ritkoria rero bakorire egeikaro na bagaka be county ya Nairobi asebaruro kuboria gochia asa bamenyi be county yo gusira omurai bwense omoske William Ruto eriko genderera na magenderero nigo bamochirie ensemerie kwamireria serikali asebatebirete bwati kende gochia asa ba Kenya aseboigo roko bore gocha sekiama gya ODM bali abakwamiria serikali batigane no murai bwense baba mwenyewe walikaa for the first time kwa serikali ya Kenya. ODM party imepewa mawaziri watano. ODM party tulipewa mawaziri watano. Wakati wa Uhuru Kenyatta hata mmoja hakupata. Ni kweli ama si kweli? Our chief sponsor or our chief sponsor alikuwa ni Uhuru Muigai Kenyatta, who was the sitting president at that time. Alafu CS wa Interior alikuwa ni Matiang'i, si ndio? PS alikuwa ni Karanja Kibicho, si ndio? CS wa ICT mwenye angetufinyia atuongezee na toe alikuwa ni Joe Mucheru. Na bado Ruto akatupiga maji. Watu wa ODM wakiongozwa na Sifuna na ile fraction iko hapo, watoe William Samoei Ruto kwa mdomo yao. Kila mwanaume achunge boma yake. Sisi tumekaribisha wana ODM katika chama cha UDA, ishara ya kwamba ndio hii leo gukwana ase egetikia NYS ensemo ya Ruaraka abarayabo bali bakuriga ebirogo nigo baumerana obosio asobosio na gusaba abamenyi be county ya Nairobi kubasira. Mimi nimekuja hapa leo kwa sababu tuko ndani ya broad-based. Mimi nimejitosa kwa kiwanja kama woman rep wa chama cha ODM ndani ya broad-based. Ile nitawaambia ya kuwa hii serikali ya William Samoei Ruto tumeona maneno iko sawa sawa, ukienda kwa housing iko sawa, ikienda kwa SHA sawa, na sisi kama kina mama tunaguzia pale penye kuna matibabu pale kwa help. 2027 woman rep ni nani? Siwasikii. 2027 woman rep ni nani? Natosha kutoshi. Hata wewe ukiangalia na macho, mtihani rais jamani, mtihani rais jamani, iko sawa, iko sawa, iko chonjo, iko chonjo. Mimi naomba kura zangu za Nairobi woman rep 2027. Nonya nabo chinkwana nigo chia tuomana chinga kibare kwerera buna ekiama kia UDA na kerikia ODM barachie kubwaterana.
Sisi hatukujoin serikali, tumeshikana na serikali. ODM na UDA tunafanya kazi pamoja, na kila chama iheshimike. Tutashirikiana na ODM, wao wachukue viti 2 za county na sisi UDA tuchukue viti 2 za county. Na hizo zingine za constituency pia tutapanga. Si bomba napanga namna hiyo? Sinapanga namna hiyo? Tutasupport President William Samoei Ruto. Nairobi mtatuatia. Nairobi mtatuatia. Sisi wenyewe tutapanga. Nairobi mtatuatia. Hapo juu tutawapatia. Hapa mtuatie. Kubali kwa ODM. Unakubali? Nayo abaraiba ODM nigo batebire nonya baguche kubwaterana na serikali nigo bagucha koyegorora. Yaani nani alisema sisi tukienda kwa serikali ati tunaenda kama wajinga? I will go there and fight for justice. Yes, because that is my DNA. I will go there and fight for rule of law. That is my DNA. Nobody says ati nikiingia kwa Ruto sasa nitaona maovu na nitaangalia. Siwezi. Goripoteria Ensoko TV irietaria ne Linet Nyambane. Manchomuriria habo no tugikira omweria sensemiga entangani jama yakuru Ensoko ensa eyamo tosukara singenjo tukirumut makomo kiga se studio ya kabere kona tura sensemo ya kabere namange. Eye Ensoko TV Oboroso bumugusi Abuli tangani nego ya manyika na Delamere Road Bosibu gonchuro lieta na kurukwa the 6th Avenue Nebale buguri chobunda bumuchoma no Nairobi Gwetira magacho jobo nchulilia Asense mojende Neya muyichibara asokorobekana ko koreka imiyomu Nairobi. Ine nunyiri tukorobekana ko basaba agency. Umerna na Clinton Ondegi akoma nyigoro yebara ya Kenyatta Avenue Nairobi. Ensa ya monenusu ya Jumapili ye kitariki 15 cy'umutinyo yo kabere bumwaka bw'ikiri 2025 nomo ime Ensoko TV Oboroso bw'umuguse omwancho muri Ensoko TV igetasengi Ensoko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera teneni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwensi korwase ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietaria nen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietaria Nyarike Steven Embonde korwase county ya Kisii elietaria ne Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni gongoro perpetual machin na nyora netrobin Ensoko TV Oboroso bumugusi Mrena nabali bechinguru elikwe manyabo na wataka kuchitana chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondegi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kigekos kiamesa yamangana maya ebago tebango yogose como elio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia
murobrio ni gonda olete amuna basomba banyasaye abu astra ko batukwegera lingana sobwagare nantali yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare ko ba tokurwa ayankira lituko lye sabato lya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Karibu sana mwanchumu waligeria sense mega ya kabere yemesa yamba yakuru ensoko ensa emo bemuna soko ndra gusangana ntonabono tukusika busiko kumanya sorobot rukubwatia Mwaziri w'ekinguru cy'umuriro w'estima Opiyo Wandayi mukonyi w'umugavana bw'e county ya Kisii Elijah Obebo mujumbe bw'ensemo enyaribari cyace mushimiwa Zaire Janda nigati y'abarayi bande habaikira naso muyiga bwo cyakiwa w'ekinguru cy'umuriro w'estima sense mu ward ya Kiogoro niko bono musiki Wandayi hayanekire emiroberio y'umurayi bw'ensi ya Kenya musiki William Ruto abekire komesia emechi au nestima hane mono chinsemo kiri cya mashinani bune ward ya Kiogoro bunagotumanya muri Kito Pethuel machine. Sasa mumeona maneno, mumeona hii serikali ya Rais William Ruto inahakikisha stima iko kila mahali. Magiga y'abamenyi b'ekinyoro kyabo kebo nabwo rya ngombe nene imenye goli Kiogoro imgenya rwa chache county ya Kisii ko basomosunto monena segeke tambe bono niga bamenye obanege ntuba kogokera maiga yo mwaziri w'ekinguru cy'umuriro Opiyo Wandayi muchumbe bw'ebunge yo yanyaribali chache Moske Zaire Janda omukonyi w'umugabana bw'e county ya Kisii Moske Elijah Obebo bigo mu MC bw'godi ya Kiogoro Moske Walter Mochache abanyaka bakora umurobero wo kuigorwa estima nabo igo obwagachi bw'estima sense miyo hii ni eneo hili na hii ward ya Kiogoro kwa jumla na Nyaribari Chache constituency kwa jumla imekuwa kwa giza miaka mingi sana. Na kwa muda mrefu wananchi wamekuwa wakingoja hii stima. Ndio sababu baada ya kujadiliana na Mheshimiwa Zaire amekuwa akinitembelea kila mara kule ofisini akinikumbusha mambo ya stima ya eneo hili, ya kwamba hii mradi hasa hii baada ya wiki 3 stima iwake kwa kila nyumba, na hata kama haitafika kila nyumba lazima tupige hii hatua ya kwanza. Asingwa naye nigo Wandayi akiro muraibwense azokubeka chimilioni 250 asemerere yestima asera konyo mwananchi botamba samangana manga sense miyo. Na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto kwa sababu kwa kupitia juhudi zake na huyu mbunge wenu ameleta pesa kupitia bajeti, pesa shilingi milioni 250 katika hii constituency peke yake, na katika kaunti ya Kisii kwa jumla 2.5 billion shillings, bilioni 2.5 kuunganisha stima kwa nyumba karibu 35,000 in the entire county of Kisii. Mambo ya maendeleo ni muhimu, hasa hii ya nguvu ya umeme. Hii stima itawezesha hawa kina mama, hawa wazee na vijana kujihusisha na biashara mbalimbali ambazo zinahitaji stima ili mambo ya mapato yainuke. Vile vile itawezesha watoto wetu wasome mchana hata mpaka usiku, wafanye homework, si ndio? Oigo nigo Moske Wandayi atogire getambukiro kyo muraibwense asokobeka obomo eria magendro arengaine aikiraniwe asabana inchi bonsi mense ya Kenya. Mambo ya maendeleo yanahitaji umoja wa wananchi, na sana inahitaji umoja wa viongozi. Mheshimiwa Rais Ruto ni rais wa kila mwana Kenya, bila kujali mrengo wake wa kisiasa, bila kujali rangi yake,
rais wa kila mwana Kenya. Ndio sababu ametoa amri kwetu kama mawaziri ya kwamba kwa mambo ya maendeleo wakati tunayatekeleza tuyatekeleze bila mapendeleo wala ubaguzi wowote. Asinsema omujumbe Janda nigairana irimbi yo muraibwense asokubekense mochibesa gusira magendero asebungeyo. Na waziri, I want to thank you kwa sababu mimi nimekuja kwa ofisi yako mara kwa mara nikikulilia mambo yangu ya stima, na wewe muliongea na rais mukakubaliana kwamba Nyaribari chache iwekewe shilingi milioni 250 ya stima isaidie watu wetu. Igati yabreo bakora no mukonyi bumugabane Laichobe bona bigo mu MCA wodi ya Kyogoro Mosque Walter Mochache nigo baborio borendi asiwaya n'ebintu by'estima sense meyo eri bikonya bange. Umuriro bekirwe wakati moto umewekwa bantu baminto. Musikaribu bantu kwanza kweba chiwaya. Ogaba ile barusi waya ya maribato wake krera. Mwarama nayo. Ya tero umuriro gwake inyanse meyo nderabe tero moto bravo benyomba. Ere byego sere mobe. Tukiambia wale mnasimamia security, tukiweka stima ikiwekwa round, mawaya za stima zinaibiwa sana. Watu wanaibiwa wanarudi kwa giza. So security agencies muangalie shida iishe kabisa. Kupotiria Soko TV kura aiga Kyogoro bunge Nyaribari chache county ya Kisii Chepethuel Machin. Lemono murikito Pethuel Machini mwancho murigera tukaritase county ya Kisii umunyakerogo bwitureti yabasae ase serikali yobomo nigo bona ruro kuboria gocha ase serikali goikirania senchira yo goikirana roboti rwanariko urwagoteba rwabegetwe eseine serikali ya Kenya Kwanza amono abomo bwazimio nsio borai bwa nyagusira Raila Odinga naboigo okweneke abuna goikirani wera senchira ringia ka kwa nabarikia mangana ase county ya Kisii munyakerogo Bifon Magare oyiboigore neganga yokorie kerogo kebo jumbe nsemo ibunge ya Kitutu Masaba gwetera ase serikali yobomo andemo ni kiama gya ODM nigatebire hegati ya maganio ari anyatiko baga gukwanerwa soroboti oru nigamurengete omwananchi kawaida aseigo okuganya nkororo okweneke abuna ngoikirani warura ase nchira yoboikirano iro chikomokonya omwananchi. This is purely a political process that all the points raised by the late Raila Odinga, the former party leader of ODM, and the entire team from Kenya Kwanza that led to the two teams coming up with the broad-based government. These points really touch much on issues that I think are affecting even the uprising of young people, because the issues touched on justice, whereby the criminal justice system was being mentioned largely. The issues touched around implementation of, there were recommendations about getting to compensate the protesters who were harmed and injured during the process of demonstrations in between March 2023 and July 2023. We also have issues rotating around integrity and accountability of leadership, whereby we had the implementation of both NGCDF and NGAF getting fully anchored in the constitution, because you see these were offices and resources that were coming out of government coffers that were not fully anchored in the constitution. So those are some of the factors that we're asking the government that as we move around working on implementation of the 10-point agenda, this is going to support the processes back at the grassroots, whereby we're going to see an improvement of how the government reception is going to happen across the country. So I want to urge all the players from both sides of both Kenya Kwanza and Azimio, who fully join to form the broad-based government, that it is important that such factors are fully considered when we going to engage wananchi ahead of the 2027 elections, because we cannot move forward when issues from the past have not been fully handled. Tukoskabusio mwancho morigeria mwaziri otenete chisemega Kenya Mheshimiwa Julius Ogamba nigo bono aumerana no musubati Eleonore Karoiti mwaziri otenete mangana yokubwatira nechinse chesko ase enseria ya France ase babeka ese yo koigwana ko konyi bwechibesa bwecha kwene kiabona emiroberio yogo ikirania kobeka ebitandao yekerero ase chiskuru chechi TVET nechikwene kiwa nigo muroberio iga one kiwa ase skuru TVET ya Gigiri ase serikali ya Kenya yabekire omokia bosia orokiri omokia ogochia kwene kiuna
na chiskulu chechi TVET kunyara chireko bachiko bwatiranirwa na mangana iga yekerero erinde kubakonya aborokigwa n'emirubirio y'echisemi irache kubakonya kwegenderia sokonyora emirimo y'echigasi asense egenderete kwene kia monchiria mange ase mitandao yekerero. Where we've come to exchange the financing agreement on the project that we are calling the digitalization of TVET project that was started in 2020, and the financing agreement was signed in December 2025. This is a project that is going to digitize all our curriculum content in the TVET subsector, and it's going to assist us because we are increasing the number of enrollment of our students from the initial 200,000. We are currently at 800,000 and we are moving towards our target of 2 million. And this is going to assist us reduce the cost, become more efficient and reach that many more numbers because it's going to be online based. So it is aligned with our bottom-up economic agenda of digitizing our economy and ensuring that all our trainees that we are producing from our programs are aligned and they are skilled, competent to be able to undertake whatever job that they can get both locally and internationally. That's why this particular project is critical for us, and we thank each and everyone who has made this possible, and we urge our other partners and collaboration institutions that we work with to ensure that we work together, we negotiate, we interrogate the programs that we have, the goals for which we are setting them up are achieved. So thank you very much, and we appreciate your coming, and welcome to Kenya. We didn't get enough time to be here, but I hope you get time to come and visit even our parks. Thank you. Manchu murigereria yokuru asema yakurwa soko ensa emo asobot kobuga wa 13 ejuma asomutinyaga okabero mwako iga wechirubere 25 ne mono gusaba kwaninga wesemire na kwemanya yagendreire aseri tukeriga kugusaba ngogenda gutwara imarogo bentoereru gendra kwego kene miroberi yagendra tasembeo yensoko TV andi nyoranga gekoroga chinsa isato ninchikore naga igato sange aiga negati ya yanda mange kurinda aseboniga gendra kwego kya ne miroberio yagendra tasembeo. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Abuli tangani nego ya manyika ntuna Delamere Road Bosibugo nchuro lieta na kurukwa the 6th Avenue Nebale buguri chobunda bumuchoma no Nairobi Gwetira magacho jobo nchuliria Asense muyende Neya muyichibara asokorobekana kawakoreka imiyumu Nairobi. Ine nunyuri tukorobekana kwa basaba agency. Umerna na Clinton Ondegi akoma nyigoro jebara ya Kenyatta Avenue Nairobi. Ense ya mwenenusu